De baste Jeläajenheit, waut ekj un du kjennen onse Kjinja jäwen fa de Tookunft, es dee lieren, jehuarsom sennen to de Instruktionen, waut wie dee jäwen, soo daut wie kjennen de moralische Wieeten, Prinzipien en äa Hoat nämen. Ekj jleew, ekj wudd veleicht rajcht sennen, wan ekj eent von junt wudd froagen, aus jie wullen jlikj leewa ons komen lieren, woo wie sellen Kjinja opptrakjen. Mie felt sikj daut soo. Ekj well bloos kloa haben, daut Nettie un ekj, wie jleewen nich von de Sekund, daut wie junt noch sellen sajen, woo jie sellen Kjinja opptrakjen un woo, daut bajcht, ons fält uk Help. Wie haben proowt to studieren, ekj hab proowt to jrebblen, waut daut tweede von wichtichste Dinkj wudd sennen, waut ekj junt kaun metdeelen, un ekj well vondoag to junt räden. Soo, ieeschtens wudd ekj jlikj to sajen, dankscheen, Teams, fa deenen, I mean, nich bloos doonen dee hia en Sindach zemorjes, oba derch de Wäakj, dankscheen Rebecca un Ben un Margie fa hia en soo daut endren un Fräd, daut brukt een gaunzet equipo, daut brukt de gaunze Kjoakj, om eene jesunde Kjoakj haben. Je mea Gowen doa schaufen, je mea, jieda eena von ons, waut Jesus haft aunjenomen, haft eene Gow. Un wan wie aula toop deenen doonen, dan es de Kjoakj soo aus Gott et well haben. Mie freit daut hia vondoag to sennen un ekj frei mie un ekj kjikj aul forwards to mea lieren met junt toop, woo wie kjennen onse Kjinja opptrakjen, woo wie kjennen onse Kjinja noda no Gott brinjen, woo wie kjennen de moralische Prinzipien en äare Hoaten nenkjrieen, nich soo? Väaje Wäakj räd wie von daut Wuat moral, moralisch. Daut meent nich, daut dee sent en Sind, en seksualische Sind nenjegonen. Daut Wuat moral es bloos een Läwensstil. Un wan wie een moralischen Motstock haben, wie aus Kjoakj haben ons väajenomen, wie wellen de Bibel brucken aus een Motstock, toom waut rajcht ooda oajch es, waut moralisch rajcht es ooda waut onmoralisch es, nich soo? Soo, wan wie daut Wuat lieren rajcht brucken. Soo, woo haud et jedonen väaje Wäakj, dise väaje Wäakj? Haud jie, proowt june Kjinja daut weens to erkjlären, woo wie, dee sellen doonen, waut dee sellen doonen, ooda daut jie bloos wieda, soo aus jeweenlich? Ekj hop, daut wie haben Dinja aunjewant, un onse Kjinja äare Läwes, daut es sea, sea wichtich, toom, wan wie wellen haben, daut dee sellen Prinzipien en äare Hoaten nenkjrieen, dan soo wie dee erkjlären, wuawäajen dee doonen sellen, waut dee sellen doonen. Ooda nich doonen, waut dee sellen doonen. Es aundasch es daut bloos een jesazlichet Dinkj un dan woaren dee relijees ooda, jo, dee wellen bloos Jesazen un Räajlen nofoljen. Ekj well ons denkjen halpen, daut dise Bootschoft vondoag, väaje Bootschoft uk dise, dee woat jedirected sennen no de Kjinja, waut 12 Joa un jinja sent. Nich no Hus foaren un june Teenagers, june Jugend sajen, dit es waut et von nu woat wieda sennen. Doa well ekj näakjste Wäakj een kjlien bät von räden. Hopentlich kjenn wie doa un soo von lieren un onse Kjinja sent nu aul bie meist Teenagers. I guess Jonathan es uk aul een Teenager, nä? Soo, onse Kjinja sent nu aul Teenagers. Moak jie daut ekj mott froagen? Soo väl hab ekj met dee to doonen. Nä, dee wausen bloos soo bosich, daut ekj kjeem kjeem mau nu. Un dit es, de Bootschoft, waut ekj vondoag well doonen, dee well ekj fa jinjre Kjinja haben. Daut sent Prinzipien, waut wie fa de jinjre Kjinja kjennen doonen. Jankat ons denkjen to halpen, daut wie wellen Kjinja opptrakjen, waut doa woaren daut Kjennichrikj oppbuen. Okay? Met disen Jedanken aun ons Kopp, aun ons Hoat, wie wellen onse Kjinja opptrakjen, daut see woaren daut Kjennichrikj Gottes oppbuen. Weetst du, aus wie daut wellen ooda nich, doa woaren onse Kjinja ooda aundre Lied äare Kjinja sennen, waut hia soo woaren en dise Kjoakj sennen en 20 Joa, leiden, okay? Dee woaren ons leiden, hopentlich bat 10 Joa ooda soo waut, dan woa ekj veleicht aul raufjestaupt haben un Ben un Tokio veleicht uk, un dan woa wie aul aundre haben jelieet, daut es veleicht een bät kort jesajcht, ekj weet nich, nä. Oba hopentlich kjenn wie onse Kjinja opptrakjen un lieren, daut see woaren Gottes Rikj wieda droagen. Daut dee woaren onse Omjäwunk veendren fa Jesus. Daut dee woaren Menschen Prinzipien un valores en äare Hoaten nenkjrieen, waut woaren an noda no Gott brinjen, waut woaren een bätret Endenis moaken. Mie jankat vondoag von twee Dinja to räden, waut ekj jleew, wua wie aus Elren väl mol entwäda enschlopen doonen, ooda nich aun denkjen doonen, ooda wie faulen en eene Faul nenn. Oh, wie faulen en eene Trap. Okay, wie woaren jefangen väl mol en ons Denkjen en veschiedne Wäaj. Un daut ieeschte es child-centered parenting. Wan wie aus Famielje, okay, wie haben, Mama un Papa sent doa, ooda de Ehe es daut Maun un Fru sent doa, dan mau haben dee een Kjint. Un dan vejäten dee von rein aul daut aundre, waut em Läwen aunjeit, dan haben dee bloos een Kjint, un dan es daut Kjint aul meist krakjt 30 ooda 40, un dan es daut noch emma bloos om dit Kjint to doonen. Daut es een bät äwadräwen, oba jie weeten, waut ekj meen. Wie faulen en dise Jefangenschoft nenn, wua wie jleewen, daut de Welt, ooda nich wie jleewen, wie doonen daut, jleew ekj, bloos automaticamente. Wan de Babys soo kjlien sent aus Horasch äa nu es, dan sent dee rein gaunz aufhenjlich von ons. I mean, wie motten dee foodren, wie motten dee drieech moaken, wie motten dee brinjen, wie motten dee, I mean, aules. Wan wie dee wudden trajchtloten, dan wudden dee stoawen, nich soo? Soo, daut es rajcht, daut wie daut doonen, oba ekj jleew, soo schwind aus wie kjennen, soo wie von doa trigjkomen, daut daut nich aules emma bloos om daut Kjint omjinkj. Un ekj well proowen daut to erkjlären, wuarom. Un ver ekj daut doo, jankad ekj mie een kjlien bät en Prüfung to saten, woo weet ekj, aus ekj child-centered sie, aus ekj bloos aun ons Kjint en fokussieren doo, enne Städ aun de Famielje en fokussieren doo. Un daut ieeschte Dinkj, waut ekj wudd jleichen to froagen, es, een Wajch, woo jie daut kjennen utfinjen, es, wan jie näakjsten Dach zemorjes, nu denkjt doaraun, ekj räd von 12 Joa un jinja, wan jie zemorjes oppstonen un jie haben Freestikj jemoakt, un jie haben selfst utjedocht, waut jie wellen fa Freestikj, jo, nich de Kjinja jefroacht. Un jie sellen selfst mol utfinjen, waut jie wellen denkjen. Un jie woaken june Kjinja opp un sajen: "Hey, komt no Freestikjdesch." Un jie haben oppjesat un jie haben soont jemoakt, aus jie wellen moaken, waut jie jleewen wia goot fa dee, nich waut jie weeten, waut dee wellen, nich bloos Cereal ooda Pancakes ooda something. Irjent waut, waut jie jleewen, dee sellen äten, waut wudd fein sennen fa dee. Un jie wudden daut oppsaten un dan june Kjinja roopen un sajen: "Hey, nu komt Freestikj äten." Wan dee woaren sikj dolsaten doa un soo, un dee woaren sajen: "Oh, preis däm Herrn, Mama haft ons Äten jemoakt, dankscheen Gott, un wie äten." Nich soo? Dan weet jie daut, nä, daut jie haben nich. I mean, soon doonen onse Kjinja nie nich. Un, no, daut es veleicht een bät äwadräwen, dee sent hia bie, nä? No, just kidding. Dan weet jie daut gaunz nich. Oba wan dee sajen: "Ekj, waut es dit? Ekj well Peanuts Butter. Ooda ekj well een Butter Beat. Ooda wuarom hast mie een roodet Kiffel aunjesat? Ekj jleich daut bliewen." Ooda wuarom lach jie? Doo jie daut emma soo? Dan weet jie daut gaunz nau, daut irjent waut es nich gaunz rajcht. Dan ha jie daut Kjint loten Entscheidungen moaken, waut dee jleewen, waut rajcht wia fa ons. Un daut es een Faul, wie jleewen aus Elren väle Mol soo, wie woaren onse Kjinja jäwen, waut dee wellen, dan woaren dee sikj lieren jäwen. Un daut es nich soo. Wan wie onse Kjinja jäwen, waut emma see wellen, dan moak wie Kjinja, okay? We create, or wie wausen Kjinja opp, waut bloos denkjen aun mie, enne Städ aun wie. Okay, daut es sea, sea wichtich, daut wie nich en dise Faul nenfaulen, daut ekj saul mien Kjint aules jäwen, waut dee well, ooda waut dee jankat. Wie sellen leewa denkjen, waut fält dee, waut es goot fa dee. Soo, een poa aundre Proowen, waut jie kjennen moaken, om uttofinjen, wua jie stonen, ooda wua wie stonen, es, wan dee nich selfst sikj kjennen spälen, wan, if they can't entertain themselves, okay, wan dee emma aun dien Rock, dien Bekjsen rieten un sajen: "Mom, Mom, Mom, come here, Dad, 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 come here." Un dee nich selfst kjennen, dan ha wie aunjefongen, ooda ha wie nich dän Transition noch nich jemoakt, om daut see, daut wie nich aus Famielje bloos aun Kjinja doonen fokussieren. Daut aundre es, wan june Kjinja aul 5, 6, 7, 8, 9 sent, un dee noch emma nich äare Wausch oppriemen doonen, dee nich daut Spältich oppriemen doonen, dee nich äare Dishes, äare Teedich doonen no de Sink brinjen ooda halpen oppwauschen. Wan dee een poor work ethic haben, dan sent wie too sea aun fokussieren, om onse Kjinja bloos jäwen, waut dee velangen, waut dee wellen haben. Un aundret es, wan dee dolla grunzen doonen aus dankboa sennen. Okay? De baste Wajch om ondankboare Kjinja opptotrakjen es, wan wie dee aules jäwen, waut dee wellen doonen. I mean, wie vedroagen daut nich mol aus Erwachsene. Wan wie, I mean, jie weeten daut goot. Wan wie kjrieen, waut emma haben wie wellen, wan emma haben wie wellen, wua wie wellen, soo wellen, wie woaren gaunz selfstsichtich un kjeena well met ons toop sennen. Wiels, dan woa ekj bloos doonen, waut ekj doo. Soo, woo erwoat wie, daut de Kjinja daut woaren doonen? Een aundra Wajch, woo wie daut kjennen proowen, es, wan wie aus Elren gaunz oppjehieet haben met Dinja pursuing ooda Dinja doonen, waut wie jleichen doonen. Wie doonen emma bloos soo, aus ons Stintje well. Ekj weet nich, wan hia irjentwäa es, waut een Stintje haft, oba wie doonen emma bloos soo, aus ons Mejal well. Wie doonen emma bloos soo, aus ons Jung well. Wie doonen soo, aus onse Kjinja wellen. Wie doonen nich mea onse ieejne Interessen doonen. Okay, daut es een aundra Wajch. Hia es een gooda Proowstekj. Wan du un diene Fru en diene Schlopstow nenn gonen, de Däa to moaken un jie doa nich Privacidad haben, daut jie nich toloten, un dan doa en de Gruel sikj, daut nu sent see auleen, daut es een gooda Bewies, wan jie nich mol kjennen auleen sennen, daut es een gooda Bewies. Sea grootet Dinkj es, wan ekj un du aus Mama un Papa, aus Ehepoa haben oppjehieet met onse Tank fellen, met Tiet nämen fa ons. Daut es een Bewies, daut wie bloos aun onse Kjinja denkjen doonen un wie wausen Kjinja opp, waut doa, un nu woa ekj opphieren. Ekj woa nich mea too sea Examples jäwen fa waut et sent. Oba aus Elren, soo aus ekj aul säd, faul wie leicht en dise Faul nenn, daut wie onse Kjinja wellen jäwen, waut emma haben dee jankat, enne Städ waut wie weeten, dee fält. Okay? Un hab jie mol jedocht, wan wie onse Kjinja loten entscheiden, waut dee jankat, waut wie doonen, waut wie äten, wua wie hanfoaren, wäm sat wie dan aus Wieet äwa ons aus Famielje? De gaunz immature Persoon, waut enne Famielje es. Dee met eemol rant onse Famielje un moakt Entscheidungen un wie, waut sullen weeten, waut rajcht ooda orrajcht es, ooda waut de Kjinja fält ooda nich fält, wie doonen met eemol aules, waut onse Kjinja jleewen, wie sullen doonen, enne Städ dee opptrakjen, ooda dee jäwen, waut dee fält. Wie wellen onse Kjinja lieren, soo aus ekj väajen Sindach aul säd, daut dee Prinzipien en äa Hoat haben, daut dee woaren de rajchte Dinja doonen to de rajchte Tiet. Wie woaren dee opphäwen no dän Valor un no dän Motstock von de Bibel. Wie woaren nich dän Motstock raufsaten. Wie wellen haben, waut de Bibel sajcht, waut rajcht ooda orrajcht es, daut sellen onse Kjinja uk weeten, waut rajcht un orrajcht es. Soo, ekj well haben, wie sellen doaraun denkjen. Nu, un met disen Jedanken, daut wie onse Kjinja, wie too väl aun onse Kjinja fokussen, wie sent sea bekjemmat, daut wie aun äa Frint sent, enne Städ äa Mama un Papa, jankat mie to sajen dit. Maun un Fru enne Famielje, de Maun un Fru Jemeenschoft es wichtja aus de Jemeenschoft tweschen de Elren ooda Mama un de Kjinja. Vestoot mie rajcht. Woo väl von junt, jie woaren junt veleicht uk soo jefeelt haben. Ekj deed uk aum Aunfank, haud wie, wie erwoaten een Baby, un haud wie een Baby. Un dan mau eemol dan wia miene Fru drock. I mean, dee schleep nich, dee eet nich, wie wieren nich väl toop, daut Kjint, daut Baby, de Baby, un dan besonda, wie hauden een Baby, waut, I mean, Kaylee, dee road, like, jlikj derch fa 3 Moonat, un wiels wie wisten, wie wieren ons veroadigt met dee. Aulsoo, oba daut späld sikj soo, well, I guess, ekj kunn Odee sajen to Nettie fa de näakjste 20 Joa, dan wudden wie dan von doa wieda oppcatchen. Okay? Woo väl von ons haben sikj mol een bät soo jefeelt, wan wie een Kjint haben, daut de Jemeenschoft tweschen de Maun un Fru, dee es nu jrods on hold. Wie woaren nu jrods, woa wie nuscht mea doonen, bat wie ieescht mol, wan onse Kjinja ieescht groot sent. Un mie sitt soo utjelacht, dee waut sikj uk soo jefeelt haben. Hab jie mol aun jedocht, woo onsecha onse Kjinja sikj feelen, wan Mama un Papa nich okay sent? Hab jie mol jedocht, daut wan Mama un Papa uteneen gonen, ooda dee sikj strieden ooda jagen doonen, ooda dee Trubbel tweschen sikj haben, woo väl Onsechaheit daut jeft to onse Kjinja? I mean, ekj darf bloos trigjdenkjen aun mie. I mean, wie kjennen, jleew ekj, aula trigjdenkjen. Wan onse Elren sikj nich gaunz stemmen deeden, waut fa Angst daut en ons jeef. Wiels fa een Kjint, Mama un Papa sent de gaunz wichtichste Dinja, waut et enne Welt jeft. Un daut saul uk soo sennen. Soo, wan Mama un Papa nich okay sent, dan es äare Welt uk nich okay. And their world is ruined, right? So, ekj well ons Moot toospräakjen, daut es wichtja, daut ekj un Nettie okay bliewen, aus daut ekj un Kaylee okay bliewen. Ooda ekj un Jonathan okay bliewen. Daut es wichtja, daut onse Kjinja daut weeten, daut wie Frind sent, aus daut ekj un onse Kjinja Frind sent. Daut es sea, sea wichtich. Un weet jie, Gott deed toom Aunfank, wäa muak dee? Dee muak dän Maun, dan säd hee, daut wia nich okay, un dan muak hee Kjinja, nä? Nä. Gott muak dän Maun, dan säd hee, daut es nich goot. Dee feelt sikj auleen, un dän fält een compañero, un dän fält een Halpa, un dan muak hee eene Fru, un von dän siene Reben, dan säd hee, hia, dan säd hee, dit wia goot. Dan wia de Famielje completo. Okay, bloos daut jie weeten, jie brucken nich Kjinja haben, om eene Famielje sennen. Wan jie Maun un Fru sent un jie befriet haben, dan sent jie eene Famielje. De Famielje sent een welkomet Poat, I mean, de Kjinja sent een welkomet Poat von de Famielje. Un wie sellen, I mean, vestoot mie rajcht, ekj proow mie nich to sajen, daut wie sellen onse Kjinja bloos opp de Gauss oppschuwen un sajen, weet jie, ekj mach mie well nich opp sajen. Nä, sea lang nich. Oba daut es onse Welt vondoag, onse Kultua, sajcht Kjinja, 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 Kjinja. Un wie loten onse Kjinja onse Kultua aunstalen, enne Städ daut wie aus Elren woaren entscheiden, waut rajcht ooda orrajcht es. Sea, sea wichtich. Gott muak ieescht Maun un Fru, un dan lota kjeemen de Kjinja. Un daut es wichtich, daut wie dit Prinzip hoolen aus Famielje, daut wie nich woaren dit velieren, daut Mama un Papa, Maun un Fru, äare Jemeenschoft es wichtja aus de Jemeenschoft tweschen ons un de Kjinja. Besonda wan dee kjlien sent, daut es sea wichtich, daut wie nich proowen, äare Frind to sennen. Okay? Wie sent äare Elren. Wie sent nich äare Frind. Wie sent nich Pals un Buddies un aul sort. Wie sent äare Elren. Un wie haben eene Veauntwuatunk, dee to opptolieren, opptotrakjen, dee to lieren, woo to läwen, dee opptosetten fa äare Tookunft. Dee waut studieren, dee sajen, je dolla du proowst, äare Frind to sennen bie kjlien, je weinja Jeläajenheit es, daut dee woaren diene Frind sennen, wan dee groot sent. Je dolla du woascht dee belieren, dee opptrakjen, waut rajcht un orrajcht es, je jratre Jeläajenheit es doa, wan du woascht Frind sennen met dee, wan dee groot sent. Soo moakt dit. Wan jie werkjlich wellen Frind sennen un de baste sennen fa june Kjinja, dan woa wie dee äare Elren sennen. Un hia es een goodet Prinzip, een gooda Jedanken, jleew ekj. Woo väl von ons, daut eensje Dinkj, waut wie nu sträwen, dee sellen schaftich sennen. Onse Kjinja sellen schaftich sennen. Schaftich, happiness, happiness. Be happy. Wie sellen, ons Fokus saul nie nich sennen, daut onse Kjinja sellen schaftich sennen. Ons Ziel saul sennen, dee rajcht opptotrakjen. Weet jie daut, schaftich sennen es een metdroagendet Dinkj von irjentwäm deenen? De rajchte Dinja doonen, brinjt schaftich sennen met. Brinjt Fräd, brinjt, de orrajchte Dinja doonen, brinjt daut nich met. Soo, ons Ziel saul nie nich sennen, nu, wada, ons Ziel saul uk nich sennen, woo miserabel wie onse Kjinja kjennen moaken, daut, vestoot mie rajcht. Oba ons Ziel saul nie nich sennen, bloos sennen, daut dee woaren schaftich bliewen. Daut es waut wie dan doonen, dan go wie een Konflikt ut een Stich un dan steit een Konflikt foadich moaken. Soo, ons Ziel saul sennen, dee rajcht opptotrakjen. Läwen hieet nich opp fa junt aus Elren, fa Maun un Fru, fa ons, wan wie Kjinja haben, okay? Daut es wichtich, daut mucht een bät dolschlonen, daut mucht een bät, oba soo schwind aus wie kjennen, soo wie daut trigjbrinjen, no daut. Wan du eene Mame, nä, wan du eene Dochta, eene Mame, eene Sesta un een Frint ooda een Ehepartner wieescht, ver du een Kjint hast, daut es wichtich, daut du dee Jemeenschoft uk hast, no däm waut du een Kjint hast. Woo väl von ons velieren aul onse Frind, wan wie een Baby haben? Wie velieren aul onse Jemeenschoft, wan wie een Baby haben. Un foaken de wichtichste Jemeenschoft, un daut es onse Maun ooda onse Fru äare Jemeenschoft. Sorry. Wan du un diene Fru, ooda du un dien Ehepartner Dates hauden, wan jie por novia foaren deeden, ver jie Kjinja hauden, daut sull jie uk doonen no däm. Un wan jie daut nich deeden, ver jie Kjinja hauden, dan fangt daut nu aun met. Jie sellen fa Dates foaren. Jie sellen nu seenen, daut jie jun Omzich wieda kjanen lieren. Weet jie, väle Mol sent Trubbel aus Ehepartners, daut es, Wie jleewen, han jrods onse eejne Poat kjanen jelieet, un dan endat dee, un dan weet wie wada nich, wua dee es, nich soo? Nä. Oba wan wie wudden foaken ons om bekjemmren aun de wichtichste Jemeenschoft aus Famielje, dan wudd wie daut veleicht een bät bäta vestonen kjennen. Onse Ehepartnasch bäta vestonen kjennen. Mana, wan jie june Kjinja han irjentwaut jekoft, vejät nich fa june Fru waut to kjeepen. Moakt daut secha, daut june Kjinja daut weeten, daut du jleichst Mama uk. De gaunz baste Wajch, woo wie kjennen onse Kjinja onsecha moaken feelen, es met dee en Twiewel moaken, aus Mama un Papa okay sent. Dee, waut dit studieet han, dee sajcht, wan de Kjinja twiewlen dan, aus Mama un Papa okay sent, dee kjennen nich enne School soo lieren aus dee sellen, dee kjennen nich, de gaunze Oabeitsstiel, de Jedanken, aules es beschaftich met dit, dee kjennen sikj nich secha sennen em Läwen. Soo, daut es jrintlich wichtich, daut dee daut nich weeten, daut Mama un Papa okay sent. Un een Dinkj, waut ekj wudd jleichen junt mettojäwen, een praktischet Dinkj, waut jie kjennen aunwenjen, wan jie 15 Minuten, een Poat von jun Dach, jieda eena von ons haft daut, sat junt ver june Kjinja, okay, dee brucken nich ver junt sitten, oba aun deeselwje Stow, daut june Kjinja kjennen junt kjikjen, wan jie beid toop sent aus Ehepoa. Spazieet, vetalt, wiest dee daut, daut jie interessieet sent aun jun Omsajch. Sajen doonen dee, daut wan dien Kjint de Nacht nich schlapt, un dee kjemt eemol bie Mama un Papa stonen, bie jun Bad, daut meent, daut dee han junt nich äwa Dach jenuach toop sennen. Dee weeten nich, nä, aus Mama un Papa okay sent. Soo doano, wua sent Mama un Papa? Dee sent toop em Bad. Dan stonen dee doa. Soo, daut es wichtich, daut wie dit onse Kjinja daut wiesen, daut wie aus Ehepartner, aus Mom and Dad, we are okay. Väaje Wäakj, soo aus jie weeten, räd ekj von moralische Prinzipien en onse Hoaten, onse Kjinja äare Hoaten nenn. Ieescht en onse, oba dan uk en onse Kjinja äare nenn. Un wie räden von, woo wie wellen gottesferchtje Kjinja opptrakjen, un wie wellen han, daut onse Kjinja äa Motstock saul, wie sellen onse Kjinja opphäwen no dän Motstock. Un mie jankat em Prinzip mettodeelen met junt, waut ekj jleew, waut sea, sea wichtich es, wan wie dit wellen doonen. Wan wie dit nich han, dan jleew ekj, es daut onmäajlich. Un daut Prinzip, waut ekj well metdeelen, es jehuarsom sennen. Obedience, okay? Dit es een Prinzip, wan wie onse Kjinja irjentwaut wellen lieren, wan wie irjentwaut wellen en äa Hoat nenkjrieen, wan wie irjentwaut wellen an lieren to doonen, dan motten dee jehorchen. Daut es nuscht, waut ekj un du kjennen doonen fa onse Kjinja, wan et kjemt no de Tookunft, wan dee nich jehorchen doonen. Un weet jie, daut interessaunte Dinkj es, wan onse Kjinja nich jehorchen doonen, dan finj wie daut schwoa. Un stalt junt väa, wan ons 4 Joa Kjint Trubbel es tus, waut nich horchen deit, woo woat et sennen, wan dee 14 es? Okay, näakjstet Dinkj, wan wie tus Trubbel han met daut dee jehorchen doonen, woo woaren de Sindachschoollierasch, wan dee ieescht waut no Kjoakj komen? Ooda noch väl ea de Schoollierasch, wan dee ieescht no School foaren? Okay, doa sellen dee dan nu 5 Doag de Wäakj, ekj well sajen 6 Doag sennen. 5 Doag de Wäakj sellen dee bie dän Liera sennen fa weens 6 Stunden dän Dach. Un wan dee tus nich jehorchen, waut jleew jie, woaren dee bie de School doonen? Wan dit Prinzip nich aun june Kjinja es, daut dee jehorchen doonen, dan woa wie dee upsetting, we set them up for failure. Wie saten dee, stalen dee trajcht fa een onjebuaret Läwen, een Dinkj, waut an schwoa moakt. Un wäa es doa schuldich? Wan onse Kjinja nich lieren to jehorchen, wäms Schult es daut? De Kjinja äare? No, daut es miene Schult. Daut es miene Schult, daut onse Kjinja nich jehorchen. Ekj hab daut nich jelieet. Soo, ekj hab een poa Varschen jewält un Tokayo säd, aul es aul een Stekj trigj, ekj well sajen, väaje Sindach, dan deed hee nich prädjen. Säd een wichtjet Dinkj von dise Varschen. Un wie aus Dietsche komen von eene Kultua häa, wua wie jleewen daut, well, wan ekj ieescht Grootpapa sie un miene Kjinja uk aul Grootkjinja han, dan sellen dee uk aul, dan sellen dee miene Hama jehorchen. Wan miene Grootpapa to mie jesajcht haft, daut ekj saul dit, daut es, krakjt nu, woo oolt du best, dan sell wie onse Papa un Mama Hama horchen. Soo, wan Papa nu wudd to mie sajen, dit es waut ekj nu saul doonen, dan mott ekj dän jehorchen, daut es waut de Bibel sajcht. Nä, daut es nich waut de Bibel sajcht. Dee sajcht Kjinja. Okay? Kjinja. Un wan wie no daut jüdische Jesaz gonen, ooda jüdische Kultua gonen, dan weet wie daut, wan dee ieescht een wesset Ella wieren, dee wieren nich 20, bat dee ieescht adults wieren, woo oolt wieren dee, bat dee ieescht veauntwuatlich wieren fa äa ieejnen Trubbel? 12, 13, 14 veleicht, Maximum. Soo, daut es wichtich, daut wie daut weeten, wan wie dise Aufschnitten läsen, dan, dee rät hia nich to 60 Joasche Oomkjes ooda 20 ooda 30 Joasche Oomkjes, un wan dee sellen noch emol äare Elren jehorchen. Jo, dee sellen dee ieren, daut es een biblischet Dinkj, oba daut meent nich, daut wie sellen krakjt doonen, waut dee sellen sajen. Wudd ekj hia jlikj wieda von to räden. Daut es nich de Punkt von dee. Efeesa Kapitel 6, Varsch 1 sajcht: Kjinja, june Christenpflicht es, june Elren to jehorchen, wiels daut es daut rajchte Dinkj to doonen. Kolossa Kapitel 3, Varsch 20 sajcht: Kjinja, jehorcht en aules june Elren, daut jefelt dän Harn. Jehuarsom sennen es een sea wichtja Schlätel, om irjentwaut en onse Kjinja äare Hoaten nenn. Wan wie onse Kjinja wellen opptrakjen fa dän Harn, waut ekj ieescht vejäten haud, wan dee ons nich horchen, dee de Sindachschoolkjinja nich, un de Schoollierasch nich horchen, waut moakt ons jleewen, daut dee woaren Gott horchen? Waut moakt mie un die jleewen, daut wan onse Kjinja nich ons, de Elren, de Schoolkjinja, nich de Kjoakjenlierasch, nich de Schoollierasch, wan dee nich woaren horchen, waut moakt ons jleewen, daut dee woaren Gott jehorchen? Ekj jleew, de baste Wajch, om onse Kjinja von Gott wajchtodreien, es dee loten onjehuarsom sennen. Un dee nich Konsequenzen jäwen fa onjehuarsom sennen. Ekj jleew, wie kjennen aules doonen, waut et jeft. Wie kjennen dee to Schlop droagen, wie kjennen fa dee bäden, wie kjennen met dee toop bäden, wie kjennen de Devotionals haben fa dee, wie kjennen aul daut Baste, waut wie weeten, doonen fa dee, oba wan dee ons nich jehorchen, dan es daut aula vejäfs. Dan halpt daut nuscht. Wan dee jehuarsom sent, wan wie dee lieren, jehuarsom sent to Obrichkjeit, dan es doa nich bloos eene Jeläajenheit, oba daut es eene sea groote Jeläajenheit, daut dee woaren dise Valores en äare Hoaten nenkjrieen. Un ekj well een Biespel nämen von 1. Mose Kapitel 22. 1. Mose Kapitel 22, jleew ekj, es een butajeweenlich gooda Aufschnitt, om ons een Biespel jäwen von jehuarsom sennen. Okay, wie kjanen aule de Jeschicht von Abraham un Sara, nich? Abraham un Sara, Gott roopt Abraham ut Ur, jleew ekj, es de Staut, wua hee am rutroopt un sajcht: "Go no een Launt, wua ekj die woa wiesen, du saust, well ekj die eene groote Nation moaken", okay? Dee von fuaz aun vesprakjt Gott, daut Abraham woat een Deel Kjinja haben. Un wie weeten de Jeschicht, un Abraham pakt siene Fru un dän sien Sobrino opp un aul dän sien Haben goot un sajcht: "Vámonos." Gott sajcht: "Ekj saul doa han gonen." Dee weet noch nich, wuahan, dee weet noch nich waut, dee weet bloos, daut Gott säd, dee saul doa han gonen. Un Abraham jinkj. Soo, doa wia een goodet Biespel von jehuarsom sennen, oba nu, wua wie von läsen wellen, de Omstend sent dit. Gott haft Abraham un Sara een Sän jejäft. Woo oolt wieren dee? Wäa weet, woo oolt dee wieren, aus dee ieescht een Sän hauden? Nich aule toojlikj. 90? Okay, sea goot. Daut Aufschnitt woa wie noch eemol mol läsen. Dee wieren 100 Joa. Abraham wia 100 Joa. Sara, ekj well mie nich strieden, oba dee wieren oolt, okay? Dee äa Hopninj wia aul rein gaunz ut fa Kjinja haben. Un Gott haud am daut vesproaken. Soo, dit wia een big deal, okay? Dit must passieren, om daut Gott sien Vespräakjen sull erfelt woaren. Soo, nu Gott haft an een Sän jejäft, daut es äa eensja Sän, un dee wosst opp, un Abraham deed sikj rein brow met dän, un een Dach zemorjes, un doano sajcht Gott to Abraham, soo steit, un Gott säd, un ekj krauts mienen Kopp, wan ekj aun dit denkjen doo, wiels et woat nich een Dinkj sennen, waut bloos jrod soo jewast sennen fa Abraham. Oba Gott säd to dän: "Nemm eemol dienen eensjen Sän Isaak", okay, moakj daut, daut es sien eensja Sän, un dän sien Sän Isaak, "däm du goot best." Okay, "un go no de Jäajent von Moria. Ekj woa die doa eenen jewessen Boajch wiesen." Okay, daut es noch aule feine Instruktionen, nich? Daut woat noch aula okay gonen. "Un doa saust du nopp gonen un een Opfa von am moaken aus een Brauntopfa." Von wäm saul hee een Opfa moaken? Von dän sien Sän. Okay, Gott sajcht: "Nemm dienen eensjen Sän, dän waut ekj die jejäft hab, wua dien aul dien Vespräakjen von häakjemt, nemm un go no dän Boajch, wua ekj die woa wiesen, un du saust die dän doot moaken. Du saust opfren fa mie. Du saust mie bewiesen, daut du mie dolla jlikjst aus dän." Okay? Mie jeit daut aun de Nerven, bloos aun dit hia. Un waut deed Abraham? Dee grumseed un säd: "Nä, ekj well nich." Un dan säd hee ieeschtens, säd hee: "Ekj well bloos met wachten, ekj well met lota doonen, veleicht woat Gott sien mind changen." Nä. No, nuscht von soo. Dee sajcht, waut sajcht hee? Tiedich aum näakjsten Morjen. Okay, he could have at least waited till lunch, nä? Dee haud kunt wachten bat Meddach ooda veleicht, no, tiedich dän näakjsten Morjen stunt Abraham opp un neem Isaak un twee von siene Deena un sodeld eenen Esel opp. Hee spold waut Holt fa daut Brauntopfa un läd loos. Nu steit, ai, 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 I mean, ekj kaun mie bloos väastalen, waut en sien Hoat mott sennen jewast. Un dee deed dit, daut onen daut dän sien Sän Isaak wist, waut doa aunjinkj. Soo, dee stunt nich en Roat, dee stunt nich en Grum, soo, dee neem daut un dee wia Gott jehuarsom un vetrud Gott met de Instruktionen, waut hee am jejäft haud. Waut deed Abraham? Dee stunt tiedich opp, muak sikj reed un deed krakjt daut, waut Gott am befool. Von dit Aufschnett jankat mie vea Charakteristikas rut to nämen von jehuarsom sennen. Okay, daut ieeschte, sea wichtich, daut mott fuaz sennen. Wan wie onse Kjinja Instruktionen jäwen, dan nich wachten, bat dee reed sent. Daut saul fuaz sennen. Dee sellen nich wachten, bat wie ieescht met waut aundret vetieft sent un daut wie daut vejäten. Dee sellen fuaz jehuarsom sennen. Tweedens, dee sellen daut gaunz doonen. Nich haulf. Dee sellen nich, wan wie sajen, dee sellen Spältich oppriemen, oba ekj woa dit un daut aun aundre Stund, kjikj mol seenen, daut Mama woat seenen, daut dee aundre Spältich noch een bät met daut Foot unja dän Couch schuwen. No, daut saul gaunz sennen. Daut saul fuaz sennen, daut saul gaunz sennen, daut saul onjenaun sennen. Okay? De Enschaulunk es gründlich wichtich. Daut saul daut on sennen, daut dee noch sajen: "Wuarom kaun mien Brooda daut nich oppriemen? Ooda wuarom kaun ekj daut nich doano doonen? Wuarom kaun ekj daut nich doonen, wan mie daut ieescht jankat?" Okay? Daut saul sennen onjenaun sennen un dan gaunz on Grum sennen. Daut sent vea Charakteristiken von, characteristics von biblische Jehuarsom sennen. Wie haben de Bibel es voll von, wua Gott sajcht: "Ekj wudd leewa", waut passieet met Saul? Gott befool Saul, dee saul disen eenen Kjennichrikj saul dee venichten, nich? Dee saul aula. Un dan woat hee Saul, dee horcht bloos poatwies von daut, un daut eewje Goode well hee sikj fa sikj selfst, un Gott sajcht: "Ekj wudd leewa haben, dee haud dise mie jehuarsom sennen, aus daut dee mie wudd aunbäden." Fuaz doonen, gaunz doonen, onjenaun sennen un on Grum sennen. Sea wichtich. Nu, ekj well een poa Ideeen metdeelen von woo wie daut ieescht mol deeden, aus onse Kjinja kjlien wieren. Un dee veleicht nich haben, oba wäm es dit bekaunt? Frans, dan mol daut Spältich oppriemen. Dan deed hee daut nich. Dan säd wie: "Eent, twee." Dan deed hee noch emol nich, dan steit dree, dan säd wie: "Twee un haulf." Daut wie wellen nich mau eemol noch moakjen waut doonen. Ooda ekj woa doll woaren. Doo daut nu. Un wie doonen nuscht met. Wie stonen doa un sajen, oh, dan fang wie wada von eent aun. Dan sent wie foaken aul bie 100, dan fang wie wada von eent aun. Dan woa wie jieren haben, dee sellen daut doonen. Ekj jleew, wie wellen daut väl jiera haben, aus de Kjinja daut wellen doonen. Ekj jleew daut nich, ekj weet daut nich. Un wan daut es aula nich halpt, un wie aula aul meed sent, un wie aul doll sent, un wie weeten ons nich rut met daut, nä, dan haben wie nich horchen, un dan kjrie wie een Kjand rut, un dan saj wie, wan du daut woascht oppriemen, dan woa ekj die een Kjand jäwen. Wäm es daut bekaunt? Wuarom lachst du, Jocelyn? Kjrichst du dise Kjand? I'm just kidding. Un dan woa wie dee bekjeepen fa Dinja doonen, waut wie weeten rajcht es. Waut fa een valores doo wie aun de Hoaten nenn, wan wie dee bekjeepen motten, om waut rajcht to doonen? Okay, ekj kaun junt sajen, waut fa een. Vedreide. Sent daut dee woaren nuscht rajcht doonen, buta dee woaren Jnod rutkjrieen. Daut es oajch, daut wie aus Elren ons met onse Kjinja woaren setten un strieden un dee Moot toospräakjen: "Doo dit, doo dit, por favor. Doo dit bloos mol." No. Un nu jankat mie een Prinzip von instrucciones hia. The principle of instruction, okay? Wie aus Elren, woo väl instrucciones, woo väl instructions jäw wie väl mol to onse Kjinja, doaromm daut wie daut erwoaten, daut dee daut sellen doonen? Okay, wan wie onse Kjinja en instructions, unjarechten doonen, ekj weet nich von, de plautdietsche translation sajcht unjarechten doonen, irjentwaut to doonen, irjentwaut instructions jäwen doonen. Wan wie dee sajen doonen, waut dee sellen doonen, wie sellen daut nie nich doonen, onen daut wie daut erwoaten, daut dee daut doonen woaren. Okay, wan ekj miene Kjinja instrucciones jäwen doo, waut dee sellen doonen, un ekj daut nich erwoat, daut dee daut woaren doonen, Waut meent daut von mie? Moakt Senn, waut ekj saj? Okay, onse Instructions sellen en Action ooda en Response erwoaten. Wan wie to onse Kjinja, wan ekj mien Kjint roopen doo, un dee mie hieet, un dee nuscht sajcht, like, ekj sull daut erwoaten, daut dee sullen sajen, hey, waut, weens waut, nich? Wan ekj mien Kjint roopen doo, dee es en eene aundre Stow, ooda dee es opp dän Wajch no dän Highway, un dee rant doa nopp, un doa sent Kjinja, un foat hee woat komen, un ekj dän roopen doo, daut weinichste, waut wie sullen erwoaten, daut onse Kjinja weens sullen sajen, waut, nich? Wan wie onse Kjinja Instruktionen jäwen doonen, wie sellen emma daut erwoaten, daut dee daut woaren doonen. Wan wie daut nich erwoaten, daut dee daut sellen doonen, dan sell wie uk nie nich de Instructions jäwen. Wuarom nich? Wiels daut moakt onse Kjinja sea onsecha, wan wie eemol daut erwoaten doonen un daut näakjste Mol nich. Like, woo wudd daut sennen, wan du irjentwua schaufen deetst fa een Wieet, dee sajcht, du saust dit gonen doonen. Un dan eemol meent hee daut, näakjstet Mol meent hee daut nich. Du woascht never weeten, soo, saul ekj daut nu doonen, saul ekj daut nich doonen? Darf ekj daut nich doonen? Daut es interessaunt, woo, mie moakt daut bloos onsecha feelen doaraun denkjen. Du denkj mol aun onse Kjinja. Wan wie de Instruktionen jäwen, wie daut nich erwoaten, daut see sellen doonen, daut es like, opp Enjlisch es daut een Oxymoron. Daut es vedreit. Daut moakt ons confusing. So, wan wie aus Elren onse Kjinja Instructions jäwen doonen, daut sell wie erwoaten, daut dee daut vollbrinjen. Wan wie daut nich erwoaten doonen, then let's not give them. Okay, dan es et sea wichtich, daut wie de Instructions nich jäwen doonen. Sajcht waut jie meenen un meent waut wie sajen. Daut es soo wichtich. Okay, onse Kjinja sent kjlien un dee sellen schlopen gonen. Un wie weeten daut aula, wan dee nich schlopen gonen, dan woaren dee morjen krakjt soo droll sennen aus ekj un du sent, wan wie nich Schlop kjrieen. So, daut es wichtich, daut dee schlopen gonen to eene jewesse Tiet em Dach, nä? So, dan saj wie, Kjinja, well jie please schlopen gonen? Met een Froagtieekjen doahinja. Oba ekj kaun junt sajen, waut june Kjinja denkjen. Soo, jo, lang nich. Ekj well nich schlopen gonen. Ekj doo hia spälen, miene Buddies sent noch hia un ekj well noch dit doonen, ekj well noch daut doonen, de Kopp es noch gonen. No, dee wellen nich schlopen gonen. Wan jie wellen haben, dee sellen schlopen gonen, wan wie wellen haben, onse Kjinja sellen schlopen gonen, dan sell wie sajen, Kjinja, daut es Tiet toom schlopen gonen. Weet jie, waut ekj meen? Wan wie dee woaren froagen, aus dee wellen, I mean, nä, dee wellen nich schlopen gonen. I mean, daut jeft poa Kjinja, jleew ekj, waut dee wudden wellen, oba mieeschte Kjinja, onse Kjinja, dee wudden dan stankren, sikj auntlietren un brellen. Nä, dee wudden nich soo, dee wudden nich soo, nich, Kaylee? Nä. Jo, oba woo woakjen see wie daut, wan onse Kjinja soo daut doonen? Okay? Wan sajcht, waut jie meenen, waut wie meenen, un meent, waut wie sajen. Wan et Tiet es toom schlopen gonen, dan es et Tiet toom schlopen gonen. Nich de Froagen es dee wellen, wada, daut dan doo wie onse Kjinja loten ons Hus leiden. Dan saj wie, okay, ekj well kloa sennen, ekj räd hia to Kjinja, kjliene Kjinja, nich Jugend, nich erwachsene Menschen. Wan diene Kjinja waut sellen doonen, dan sajcht dee, waut dee sellen doonen, un meent, waut jie sajen, un sajcht, waut jie meenen. Wist jie daut, daut de consistency, waut es daut opp Plautdietsch? Ekj hab aul sea jegrabbelt, waut dise Wieed aul opp Plautdietsch to sajen. Bestendich sennen es eent von de wichtichste Dinja, waut du kaust diene Kjinja jäwen fa een sechret Läwen. Okay. Buta Leew, sajen dee, dee waut daut studieren, buta Leew es bestendich sennen daut gaunz wichtichste Dinkj, waut wie onse Kjinja kjennen jäwen, daut dee Sechaheit haben. Wiels wan ekj un du nich bestendich sent, dan twiewlen dee rein emma, na, woo es et nu? Wan ekj un du een Dinkj doonen, wan wie doll sent, un een aundret Dinkj doonen, wan wie schaftich sent today, dan feelen dee sikj emma onsecha. Wan wie nich bestendich sent en onse Instructions, wan wie nich erwoaten, daut dee Dinja sellen doonen, waut wie to dee sajen doonen, daut es de baste Wajch, om dee onsecha moaken feelen en äa Läwen. Daut doa wie bloos denkjen, trigj denkjen, aus jie Kjinja wieren. Veleicht denkj jie daut nich, mie denkj noch fein, wan du Onsechaheit wia, daut wia, wiels wie wisten nu nich, na, woo woat daut nu utkomen? Okay? Wan ekj un du bestendich sent en waut wie doonen, daut darf noch nich mol, dee sajen, daut es nich mol soo wichtich, waut jie doonen, aus woo bestendich jie sent. Okay, daut es sea, sea wichtich, bestendich to bliewen. Meent, sajcht waut jie meenen un meent waut jie sajen, daut woat june Kjinja sea väl halpen. Ekj well nich han, daut jie sellen no Hus foaren. Dan, wan jie een Kjint seenen un dee saul irjentwaut doonen, dee sajen, "Doa mol späl dich opp Riemen," un dee deit dan nich fuaz no nämen gonen un eene Seid holen un häwen dee blau un root un jäl un Schinkjes, oba dee es groote Schlemste. Daut es nich waut ekj saj, okay? Ekj hab noch nuscht jerät von bestrofen. Doa sent dusende Wäaj, woo wie onse Kjinja kjennen bestrofen, aus met een Belt ooda aus met dee vedäwren. Doa sent väle Wäaj, woo wie dee kjennen belieren, jehuarsom sennen. Daut meent nich, daut wie dee fuaz sellen vedoagen. Okay? Ekj jleew, de enjelsche Wuat es chastisement or spanking. Daut fa Morjes haben, hieet sikj een bät funny. Daut saul een sea besondra Kost jebrukt sennen. Daut saul nie nich een Dinkj sennen, waut jie jieda Dach doonen. Soo, ekj well daut bloos nenschmieten, oba daut es gründlich wichtich, wan ekj un du wellen han, daut onse Kjinja sellen oppwaussen un jesunt sennen un weeten, waut rajcht un oajch es, un doonen, waut rajcht un oajch es, dan woaren ekj un du dee motten lieren Selfstbeharschunk han, jäwen. Wan ekj un du wellen han, daut onse Kjinja nich sellen sikj en Rigjen dreien no Gott, dan woa wie dee motten Konsequenzen jäwen fa oajche Dinja doonen. De gaunz baste, mie es daut goanich ondietlich, daut wie eene Generation oppwaussen en eene Welt, wua dee sajcht, Gott jleicht de Welt nich, wuarom wudd Gott de Menschen en de Hal nämen un soo, daut es mie goanich ondietlich, wiels dee waussen nich opp met Konsequenzen fa äare oajche Dinja doonen. Wan wie onse Kjinja nich woaren lieren de rajchte Dinja doonen, dee bestrofen fa de oajche Dinja doonen, dan komen dee en de Welt un dan met eemol wellen dee bie de Oabeitsplauss uk bloos soo doonen aus dee wellen, dan kjrieen dee jefeiert un froagen dee, na, wuarom? De baste Jeläajenheit, I'm sorry, Isaac, ekj deed daut soo bosich vetalen. De baste Jeläajenheit, waut ekj un du kjennen onse Kjinja jäwen fa de Tookunft, es dee lieren jehuarsom sennen to de Instruktionen, waut wie dee jäwen, soo daut wie kjennen de moralische Wieeten, Prinzipien en äare Hoaten nämen. Okay? Wan wie woaren een Standard han fa ons selfst un daut wie woaren consistent sennen, bestendich sennen, meenen waut wie sajen, sajen waut wie meenen, un dee lieren jehuarsom sennen to ons, dan woaren dee aun de School jehuarsom sennen, dan woaren dee Gott jehuarsom sennen. Wie wellen äare Hoaten erreichen. Wie wellen nich bloos han, daut dee sellen onse Räajlen nofoljen. Daut es wuarom daut soo wichtich, daut wie dee sajen, wuarom dee ons sellen jehuarsom sennen. Un nich bloos sajen, siet jehuarsom. Daut es eene Woarheit, waut veleicht schwoa to jleewen es. De Trubbel met jehuarsom sennen licht nich aun daut Kjint. De Trubbel met jehuarsom sennen haft to doonen met de Elren. Daut onse Kjinja jehuarsom sent ooda nich, daut es nich soo schwoa fa onse Kjinja. Un vestot mie, wan ekj dit saj. Onse Kjinja han kjeen Trubbel met jehuarsom sennen. Ekj un du han een Trubbel, dee to belieren. Wiels wie han aule Sorten Drockichkjeiten, waut sea wichtich sent. Soo aus prädjen, nä? Soo aus fa de Kjoakj schaufen. Waut sea wichtich sent. Un wie nämen nich Tiet, om onse Kjinja opptotrakjen. Onse Kjinja han nich een Trubbel met jehuarsom sennen. Daut sent wie, waut een Trubbel han, dee lieren jehuarsom sennen. Toom kjlien bät wadaholen. Daut Ehepoa, Mama un Papa, äare Jemeenschoft es wichtich fa de Kjinja. Sea wichtich, daut jie june Kjinja daut bewiesen, daut jie junt jlikjen. Daut dee sikj kjennen secha feelen. Doot Dinja toop. Lot Menschen en jun Hus, wan jie Kjinja han, lieet june Kjinja, daut wie han ons em aunjelot un wie wellen dee deenen. Wie wellen an eene goode Tiet jäwen hia bie ons. Lieet an, daut daut nich aules bloos to doonen haft met an. Lieet an, daut dee sent een welkomenet Poat von de Famielje, oba dee sent nich daut Center von de Famielje. Aules jeit nich rom an. Wie jäwen onse Kjinja, waut an fält, nich emma, waut an jankat. Wie vedroagen daut nich, aules kjrieen, waut ons jankat. Waut jleew wie von onse Kjinja, woaren dee daut vedroagen, aules to kjrieen, waut an jankat? Sea gooda Wajch, om ons secha moaken feelen. Jehuarsom sennen es de gaunz basta Wajch, om daut bewiesen, daut wie gleubich sent. Jehuarsom sennen es de gaunz basta Wajch. Waut sajcht Jesus? Jleeft bloos aun mie un doot waut emma jie wellen. un dan sie jie miene Jinja, nä? Nä. Johanes Kapitel 15 sajcht Jesus: Doot waut ekj saj, dan woaren jie weeten, daut jie miene Jinja sent. Jo, wie kjennen erleest woaren un jerat woaren, oba de Welt woat nu seenen, aus wie siene Jinja sent, aus wie Gott jehuarsom sent. De gaunz baste Wajch, woo wie onse Kjinja kjennen lieren, ooda daut dee daut kjennen bewiesen, daut dee gleubich sent, ooda daut wie gleubich sent, es derch jehuarsom sennen. Un wan wie doaraun denkjen, daut wie wellen eene Tookunft haben, wua onse Kjinja daut woaren wichtich nämen, fa Jesus to läwen. Wie wellen Kjennichrikj Bua opptrakjen. Wie wellen Kjinja opptrakjen, waut woaren Endanis moaken en onse Omjäwunk. Wie wellen Kjinja opptrakjen, waut woaren onse Nobasch erreichen fa Jesus. Wie wellen Kjinja opptrakjen, waut woaren Wunda doonen derch Gott. Wie wellen Kjinja opptrakjen, waut woaren en de Omjäwunk veendren, daut daut nich waut to jleewen sent. Daut saul ons Ziel sennen. Wudd jie met ons oppstonen, dan woa wie noch bäden. Leewa Jesus, wie danken die fa soo goot sennen to ons. Wie danken die, daut du een jnädja Gott best. Un wie danken die, daut du een Ziel un een Velangen hast, daut wie wudden toonämen aun onse Jemeenschoft met die. Un wie danken die, daut du ons leewen deist un daut du west ons no sennen un met ons gonen derch jieda Dach. Wie weeten daut uk, daut du eene butajeweenelje Leew hast fa onse Kjinja. Un wie froagen, Herr Jesus, daut du wurscht mie jnädich sennen, ons, nich en ons, en mie, en ons aus gaunze Kjoakj, aus Elren, ons vejäwen, wua wie väle Mol onse Kjinja nich werkjlich de valores von dien Wuat en äare Hoaten nenn proowen to kjrieen. Wua wie dee doch loten met onjehuarsom sennen, wua wie dee nich opptrakjen, daut dee kjennen eene goode Tookunft haben. Ekj bäd, Herr Jesus, halp ons Buße to doonen von daut. Halp ons aus Elren daut to seenen, woo wichtich daut es, daut wie daut doonen. Halp ons nich to äwaträden en een Wajch ooda aundre. Dien Wuat sajcht, daut wie sellen onse Kjinja nich exasperating, dee met Fliet en de Grunt brinjen, oba wie sellen dee opptrakjen fa die. Un ekj froag, Voda, daut du wurscht jnädich sennen met ons un ons halpen, dit iernst to nämen. Onse Kjinja sent een Spieejel von ons. Un ons Velangen es, daut onse Kjinja die wudden likjnen un daut wie die wudden likjnen. Soo, jeff ons Weisheit, jeff ons Krauft un leid ons en dien Wajch. En Jesus sienen Nomen bäd ekj dit. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Wie wenschen, du wurscht jesäajent woaren. Un wan du irjent Froagen hast, dan foon ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent hia un reed toom halpen. Un wan du wurscht jleichen, onse Bootschoften emma aule Wäakj aun WhatsApp to kjrieen, dan scan disen Code met dien Phone. Un hey, wie wudden ons uk sea freien, wan du wurscht disen Subscribe-Knoop drekjen, soo daut kaust du ea enwoaren, wanea onse Bootschoft von YouTube nokomen un aundre Menschen wiet un breet kjennen jesäajent woaren met Gott sien Wuat. Mucht Gott die säajnen.